Ini namanya ciblek gunung. Ciblek gunung. Ciblek gunung itu punya ciri-ciri dia agak kecoklatan bulunya. Ya. Badannya lebih besar daripada ciblek kebon. Dan biasanya buntutnya itu dia bisa lebih panjang juga. Jadi kalau dia tuh wajar kalau dia ngebrandnya lebih panjang daripada burung-burung lain, burung-burung cibon. Nah, dia beratnya dia lebih ditakutin, bisa dibilang begitu. Karena dia brandnya panjang banget namanya. Ini kan termasuk brandnya panjang ini.